Афтӕ кӕдфӕндыдӕр вӕййы, культурӕ кӕмӕн нӕ фаг кӕны, уый иннӕты культурӕ халы. Кӕддӕр афтӕ бакодтой монгойлӕгты ӕфсӕдтӕ дӕр. Цӕуыл хӕст кодтой, уый пырх кодтой. Сыгътой кувӕн бынӕттӕ, цӕмӕй адӕмы хсӕн сӕхи идеологи парахат кӕной, уый тыххӕй. Фӕстӕдӕр уыцы фӕткыл хӕст уыд советон паддзахад дӕр. 1930 азты йӕ тыхы куы бацыд, уӕд райдыдта, сӕйрагдӕрыл кӕй нымадта, уыцы знагимӕ тох кӕнын – динимӕ, цӕмӕй йӕхи идеологи, ома атеизм, сфидар кӕна. Необходимо организовать выступление представителей голодающих с просьбами к советской власти принять меры, чтобы излишнее церковное имущество пошло на борьбу с голодом. Нам нужен веский предлог, чтобы уничтожать духовенство, не вызывая возмущения народа. Бӕрнон кусджытӕ сӕ хӕсыл нымадтой, адӕм дины фӕрцы цы гъдауыл сахуыр сты, уый фехалын. Йӕ сӕйрагдӕр тох уыд чырыстон дины ныхмӕ. Аргъуантӕ пырх кодтой, сауджынты мардтой ӕмӕ сӕ Сыбырмӕ хастой. Статистикӕмӕ гӕсгӕ, 1917 азы Уӕрӕсейы цы 1015 моладзандоны ӕмӕ 54 аргъуаны уыд, уыдонӕй ма 1987 азмӕ баззад 15 моладзандоны ӕмӕ 6000 аргъуаны бӕрц. Уыдонмӕ дӕр бирӕ цӕуӕг нӕ уыд, адӕм тарстысты. На территории нынешнего Пушкинского сквера Пушкины номыл чысыл скверы раздӕр уыд кафедралон аргъуан, йӕ алыварс та стыр уӕлмӕрдтӕ. Йӕ рӕстӕджы сыгъдӕг аргъуанмӕ кувынмӕ цыдысты Пушкин, Грибоедов ӕмӕ Лермонтов. Бӕстыхай уыд Дзӕуджыхъӕуы фидарӕн йӕ астӕу. Ныр уыцы фӕзуаты ис Пушкины номыл сквер. Горӕты цӕрджытӕ йӕ сарӕзтой 1785 азы ус-паддзах Екатеринӕйы хъӕппӕрисӕй. Уӕд ыл цы ном сӕвӕрдтой, уый ныр бӕрӕг нал у, фӕлӕ 1706 азы гӕххӕттытӕм гӕсгӕ уыдис Сыгъдӕг Иоанны номыл. Сыгъдӕг Иоанн, предтеча, хонынц ма йӕ фыццӕгӕм ӕнусы хъизӕмӕрттӕгӕнӕг Чырыстийы аргъуан дӕр, адӕмӕн уарзондӕр сыгъдӕг лӕгтӕй иу. 1785 азы аргъуан уыд дурӕй конд ӕмӕ ӕлыгӕй сӕрст. 1780 азы йӕ рацарӕзтой ӕмӕ йӕ хъӕдӕрмӕгӕй скодтой. Историон ӕрмӕджытӕм гӕсгӕ дзы уыд, ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм дзуӕртты нывтимӕ къул, хонынц ӕй иконостас. Аргъуанӕн ӕй паддзӕхтӕй иу балӕвар кодта, фӕлӕ чи уыд, уый бӕлвырд бӕрӕг нӕу. Дзуӕртты нывтимӕ къул, ома иконостас, у аргъуаны сӕйраг кувӕн бынат. Йӕ кондмӕ гӕсгӕ агъуыст кӕны цалдӕр дихы, вӕййынц ыл сыгъдӕг сурӕтты нывтӕ, арӕзт у ӕртӕ кӕнӕ фондз хайы. То есть многие богатые, многие офицеры дарили туда или облачение, или какие-то церковные предметы в этот храм. Бирӕ хӕзнатӕ дзы уыд, хӕстон адӕм, стӕй амалхъом адӕм чи уыд, уыдон ын арӕх кодтой лӕвӕрттӕ, чи аргъуанӕн, чи сауджынӕн кувӕн дзаумӕттӕ, чи та зынаргъ ӕмӕ стӕм хатт чи ӕмбӕлы, ахӕм чингуытӕ. Дзӕуджыхъӕумӕ-иу чи бафтыд, уыдон-иу ӕнӕмӕнг хъуамӕ бабӕрӕг кодтаиккой кафедралон аргъуан. Хуыцаумӕ дзы ӕргом ныхас кодтой канд Уӕрӕсейы интеллигенцийы зындгонд минӕвӕрттӕ нӕ, фӕлӕ ма хицауады уӕнгтӕ. Суанг ма декабристтӕй дӕр бирӕтӕ аргъуаны алыварс уӕлмӕрдты ныгӕд сты. 1750 1759 азты бӕстыхай фӕуӕрӕхдӕр кодтой. 1763 азы йын йӕ юридикон фарстатӕ аивтой ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ уыд Дзӕуджыхъӕуы бӕрны. 1785 азы ма йӕм бафтыдтой Сыгъдӕг Николайы номыл бӕстыхай ӕмӕ сси стыр кафедралон аргъуан. Сыгъдӕг Николай чырыстон дины ӕппӕты кадджындӕр ӕмӕ уарзондӕр сыгъдӕг лӕгтӕй иу, кад ын кӕнынц иннӕ динтыл хӕст адӕм дӕр. 1790 азы хъӕдырмӕгӕй конд аргъуан самадтой дурӕй. Уыцы аз Рухӕны мӕйы архиепископ Павелы хъӕппӕрисӕй дзы скодтой гуырдзиаг чырыстон ӕфсымӕрад, чырыстон дин парахат. Цавӕрдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ 1794 азы йын соборы ном айстой, 1797 азы та йӕ Терчы хъазахъхъаг ӕфсады бар бакодтой. Терчы хъазахъхъӕгты фсад кадджын уыд, йӕ тых ӕмӕ хъарумӕ гӕсгӕ 1577 азӕй фӕстӕмӕ Уӕрӕсейы фсады хъазахъхъӕгтӕ уыдысты дыккаг бынаты. Уӕд Уӕрӕсейы паддзахады сӕрыл хъазахъхъаг ӕфсӕдтӕ фыццаг хатт хӕцыдысты. Терчы хъазахъхъаг ӕфсадӕн йӕ штаб раздӕр уыд Дзӕуджыхъӕуы, уый йӕ стӕй Стъараполмӕ ахастой. Аргъуаны цур цы парк уыд, уый сарӕзтой 1788 азы Александр Ӕртыккӕгӕм Дзӕуджыхъӕумӕ кӕй ссыд, уый кадӕн. 1799 азы йын радтой Александр Пушкины ном, поэты сӕдӕазы юбилеймӕ. 1909 азы советон дуг йӕ тыхы бацыд ӕмӕ скверӕн радтой сырх зынгхуыссынгӕнджыты ном. Ууыл бирӕ рӕстӕг нӕ рацыд ӕмӕ та йӕ фӕстӕмӕ раивтой. Очень такой скромный был храм, но с большой хорошей историей. Хорз аргъуан уыдис хъӕздыг историимӕ. Хъыгагӕн ӕй нӕ бахъахъхъӕдтой. Уыдис кафедралон, фӕлӕ Дзӕуджыхъӕуы фӕзынд Архангел Михаилы номыл кафедралон собор. Мӕнӕ ам гыццыл фалдӕр. Фӕстӕдӕр абоны хицауады хӕдзары бынаты уыд Пушкины номыл сквер. 1930 азты бирӕ аргъуантӕ ныппырх кодтой ӕмӕ ам Пушкины цыртдзӕвӕны бынаты чи лӕууыд, уый дӕр. Уыцы рӕстӕг ӕртынӕм азты кӕрон парктӕ райстой ӕмӕ дзы хицауады хӕдзар самадтой. 1937 азы Пушкины амӕлӕты 100 азы куы сӕххӕст, уӕд Мӕскуыйӕ ӕрцыд гӕххӕтт Дзӕуджыхъӕуы Пушкины номыл сквер сног кӕнын. Бӕрнон кусджытӕ уӕлмӕрдты астӕу тагъд-тагъд бюст ӕвӕрдтой, ома ай у уыцы бӕласдон, зӕгъгӕ. Поставили памятник, что здесь был дом для приезжих, где Пушкин останавливался. Пушкинӕн цыртдзӕвӕн ӕвӕрдтой, цыма йӕ рӕстӕджы кӕм ӕрфысым кодта, уыцы фысымуат цы уыд, уыйау алцыдӕр скодтой. Диссаг ма уый у, ӕмӕ Пушкины цыртдзӕвӕн лӕууы, кувынмӕ цы аргъуанмӕ цыд, уыцы аргъуаны бынаты. Мах та рацу-бацу кӕнӕм, йе мбал декабристты ӕмӕ Ирыстонмӕ кӕй тыххӕй ӕрцыд, уыдоны ингӕнтыл. Ирон адӕм кӕддӕриддӕр мардӕн стыр кад кодтой. Никуы уыд афтӕ, цӕмӕй исчи барвӕндонӕй ингӕнмӕ фӕцагайа. Советон паддзахадмӕ уыцы гъдау хъӕддаг фӕкастис. Ног идеологи бирӕты зӕрдӕтӕм фӕцыдис ӕмӕ ӕнувыдӕй сӕ цард ивынмӕ февнӕлдтой. Нал сӕ хъуыдысты фыдӕлтыккон ӕгъдау ӕмӕ дины домӕнтӕ. Все кладбища, которые были в оградах или вообще, их не полностью как бы ликвидировали, просто убирали памятник. Ам цы ингӕнтӕ уыд, уыдон ныр дӕр сӕ бынӕтты сты. Сӕ цыртытӕ сын айстой ӕмӕ сын сӕ сӕрыл къахвӕндӕгтӕ скодтой. Ингӕнтӕ дзӕппӕзты хуызы арӕзт уыдысты, цӕмӕй дзы ӕрмӕстдӕр марды уа бавӕрӕн, фӕлӕ дзы уыд, ныххизӕн кӕмӕн уыд, ахӕмтӕ дӕр. Цалынмӕ гом уыдысты, уӕдмӕ дзы скъоладзаутӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ арӕх хъазыдысты. Рӕстӕг куыд цыд, афтӕ зӕхх слӕгъз кодтой, фӕлӕ бирӕ ингӕнтӕ ныххаудысты. Адӕм ардӕм ӕрбацӕуынц сӕ фӕллад суадзынмӕ. Уым диссагӕй ницы ис. Дисы ӕфтауын дӕр хъуыддаг. Парчы иу гӕххӕтты гӕбазыл дӕр фыст нӕй ацы фӕзуаты историйы тыххӕй. Афтӕмӕй та йын уыд рӕсугъд ӕмӕ цымыдисаг ивгъуыд.